time we have in your presence this morning. Thank you, Lord God Almighty, that you will use your word to touch our hearts and to touch our minds. Ukuba tikona mandla sijike sifaniswe nonyana wakho Yesu, and to behold his character and his attitude. Thixo wethu namandla wonke, we love you, we honor you. May I decrease as you increase as God, for the benefit of your church. In Jesus' mighty name we pray, amen. Ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. One more time. Ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi. We can take our seats. Hallelujah. Can we clap our hands for our Lord Jesus this morning? I would love to recognize the leadership of this church. Tata no mama mfundisi Mjungula, though bengeko phakathi kwethu. We recognize their leadership in the name of Jesus Christ. Amen. Siqaphele ke otata bonke abakhona. Sike sibashaya izandla otata namhlanje. Sibulise kakhulu omama, osisi, nobhuti, ogogo, abantwana abancinane ngelihle igama lenkosi yethu Kristu. Amen. Sibulise kakhulu ke tata uGenze. Sibulele kakhulu to the leadership of this church and the department who gave us this opportunity to be part of this wonderful conference. Amen. In the history of this department, the first guest speaker ever, Begundim. Amen. So we believe God will lay a foundation that will stand strong throughout ixesha lokuphila kwethu. Amen. Bazalwane, ndithanda namhlanje for us to minister on a subject ethi be committed to the new value system. Be committed to the new value system. Amen. Now, elake sifunde in the book of Matthew chapter 11 verse 28 through to 30. Matthew chapter 11 verse 28 through to 30. Sifunde ku NLT, please. Then Jesus said, Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and you are carrying heavy burdens, yes. And I will give you rest. And now I will give you rest. Yes, Kubekama. Take my yoke upon you. Let me teach you, because I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy to bear, and the burden I give you is light. Amen. Yizani kum nina nonke nisindwayo. So apho Yesu uvula isimemo uthi yizani kum nina nonke nina enisindwayo. Okokuqala bayasindwa, yes. Nibulalekayo. Okwesibini bayabulaleka, yes. Ndoniphumza. Apha, the context of this scripture, it is not mostly the physical burdens of ingxaki eziphathekayo, but apha uYesu uthetha ngomthwalo of being in error
okanye in contrast with God ngomthwalo wesono ngomthwalo wenqumbo kaThixo. Amen. So uthi ke ngoku uvula isimemo uthi izani nonke nina enisindwayo, because zonke activities zesono, zonke activities zokuba nxamnye noThixo zinokubulaleka futhi ziyasinda. Uthi ke ngoku yizani kum. Qhubeka ma. Ngenani ekyokhweni yam. Now ndifuna sibambe lento. Xa esithi yizani ndizonika ukuphumla, akagqibeli ngokunibanika ukuphumla kodwa uexchanger lento bayithweleyo ngokuba beyanike omnye umthwalo. So mostly apha when we approach this text sicinga ba ukuza kuYesu kukufumana ukuphumla and never be engaged in working again. Kanti uthi into ezokwenza apha sizokwenza exchange. Ndizothatha mna le obubunzima nokugqilazeka benukuthwele kunisa kuntshabalala, mna ndifuna nize apha ndizonikeza enye into emaniyisebenze. Yes. Ngenani ekyokhweni yam nifunde kum. So uthi ngoku njengoba niza apha kutsho uthi uzama ukuthi le idyokwe ndiza nayo okanye oku umthwalo endiza nawo wona it comes with rest, because it is English pha, and you will find rest for your souls. Yes, qhubeka ma. Ngenani ekyokhweni yam nifunde kum kuba mna ndilulamile. Yes. Ndingontliziyo ithobekileyo. Nothi ke nizifumanele ukuphumla inhliziyo zenu. Nothi ke nizifumanele ukuphumla inhliziyo zenu. Qhubeka until verse 30. Kuba idyokwe yam ayityabuli. Now kutsho uthi ke ngoku uzothi ke ngoku eyam idyokwe sithi nesinye isiXhosa lo ayityabuli. Sithi nesinye ngaphandle kwalo ayityabuli. Sikhona esinye isiXhosa esingathethi ngokutyabula. Sikhona esinye isiXhosa mhlawumbe yes. Nanso yeah, I think much better. Cela sifundele nasi ya. Kuba idyokwe yam imnandi. Kuba eyam idyokwe njani? Imnandi. Yes. Nomthwalo wam ulula. Nomthwalo wam ulula. Now, bazalwane bam apha ndifuna si-understande le nto ndizama ukuyitsho ukuba uYesu apha xa ibabizele ekuphumleni akababizele ekuphumleni okuba bahlala bangenzi into. Uthi ndizowuthatha lo umthwalo bekade niwuthwele, niwuthwaliswa kukuba ningamhloniphi uThixo, niwuthwaliswa kukuba niphila esonweni. Uthi ke ngokuyizani kum mna ndizonikeza omnye umthwalo, kodwa lo ndinika wona ulula kunalo beniwuthwele. Into edala uba ube lula lo beniwuthwele ubunisa ekufeni, ubungene eternal reward, kodwa lo endinika wona ndinikeza umthwalo one eternal reward. That is why ndisithi ke namhlanje we must be committed to the new value systems. Izolo sithetha nge-value system ngezinto ezibalulekileyo kunezinye empilweni yethu. Sathi in order for us to commit we must first reset. Masiqale kuqala sibe sure uba siguqukile, saqala phansi saba original intent that God wants us to be, ukuze sikwazi ukuba commit. Namhlanje sithi ke ngoku sicela ngoku after sozifumene the new value system zinikele kuyo, kuba ngoba usiza kuYesu awungazanga kuzophumla, kodwa wawuzonikezwa umthwalo omtsha, ngumthwalo wokuzinikela kuThixo ngokupheleleyo. Amen. Now xa ungumzalwane one attitude yokuba le rest zoyifumana yi-rest yokuba not actively engaged, awukhule enkosini. Ukukhula enkosini is fostered by being actively engaged emsebenzini kaThixo, being actively engaged kwihambo yakho noKristu. Amen. Now, if we are saying we want to be committed to our new value, funeke sibe ngabantu who are diligent in being committed. Funeke sikhuthale apha ekuzinikeleni kwethu. Cela ke sifumane ke i-definition ndifumene ka diligence apha. Please put it up for me. Tech team. Diligent.
ukuba ukukhuthala bathi kukuthini. Are you guys helping me up there? Okay. Kancinci nje. Nansi ya. Thank you so much. So sithi ke ngoku ukuze sikubone ubu committed okokuqala, you must be diligent in this commitment. Uthi ke diligence. Diligence is the constant and earnest effort to accomplish what is undertaken. Diligence is the persistent extortion of your body and mind towards your goal. So kutsho uthi ukukhuthala ayikokuququzela nje kuphela, kodwa ukukhuthala zinzame eziphindaphindeneyo zokuba uphumelelise lento ofuna ukuyenza. Naku ukukhuthala kutsho uthi ukukhuthala kukuba njengoba uzama uba committed kule new set of value, awuthi xa uyizamile ivalue entsha yakohlula uvele uyiyeka. Hayi, uze wenza imigudu uyiphindaphinde uzama uphindaphinde, kuba ukuba committed ayikokwenza nje but kukuyigqiba nokuyenza ngokupheleleyo lento obuzimisele ukuba uzoyenza. So this means if we are saying we are committed and we are diligent in being committed, kufuneka yonke imizamo nemigudu esiyenzayo kwi-values zethu ezintsha singayeki kuba sike safeyila okanye asenza ngendlela ebesicinga sokwenza ngayo, kodwa senza imigudu mpela. That is why ithi pha constant effort to accomplish what is undertaken. Kutsho uthi ukuba ubeke ukuba ufuna ukwenza into ethile uyenza qhoqhoqho, it's a repetitive gesture okanye repetitive routine so that you can achieve what you want to achieve. For example, ngoku xa ufunda esikolweni awuvele ufunde kayi-1 ngalamini sivulwa ngayo izikolo uthi uyeke uthi andisigqibile isikolo. Hayi, uba ugqibela ngamini kuvulwa ngayo into ezokwenza uyohlala ku-grade 7 bu-grade 7 soze udlule because awenzi constant effort. So into yokuqalayo uqala ngokuba every morning uyavuka uye esikolweni, xa ubuya wenza i-homeworks phela, xa useklasini wenza i-classworks, ubhala i-test, ubhala i-exams, uyenza loo nto for i-high school ne-primary school for 12 years, ngoba futhi from grade 1 to grade 12 years uzama imfundo. Xa usuka apho uyozama enye 4 years e-university. Those are constant efforts. And kule minyaka i-12 uyakwazi uthatha i-14 okanye i-15 ngoba mhlawumbe uyawafeyila ugrade 9, wafeyila ugrade 11, wafeyila ubani. But xa uzimisele uba ude kuthiwa uyigraduate, uphokophela ude uyograduate. Now abantu abangaphokopheliyo ekwenzeni umsebenzi kaThixo, they never graduate, they never achieve anything. Hence ndisithi ke ngoku ekuzinikeleni kwethu masivele sikhuthale. And yintoni ukukhuthala? Ukukhuthala kukwenza imigudu qho. Kwenza imigudu qho. Kufana nomntwana xa umfundisa into, ovele umfundisa into namhlanje umyeke. But umfundisa into namhlanje ayilibala uphinde umphinde. Uyeka usobona ukuba lento umfundise yona uyayazi futhi uyayenza. So if we want to be committed in this new system, we must make sure that we are diligent in our commitment. Sikhuthele, sizama ngangangoko esinako, sizama ngamandla, sizame ngemali, sizame ngexesha, sizame ngengqondo yethu, sizame ngezikills esiziphiweyo, sizame ngemfundo esinayo. Yonke into that is our disposal siyayizama, sifake entweni eyi-1, sinembono wethu, simkholisa uThixo ngokuba sizinikele kuye nasemsebenzini wakhe. Amen. Now, if you check the calling of the disciples, you'll realize ba abafundi xa uYesu ebabiza, wayebabiza besenza izinto in exchange babenza into. uThixo engambizi umuntu ongenzi into. That is why naxa uqashwa emisebenzini kuye kuthiwa ngosothe unemployed uba wenzani ke ngoku nje ungasebenzi. Ngoba nabo bayakwazi ba noba uqashwa ngabahalela uqasha umuntu ongenzi into. Ngoba umuntu ongenzi into ingozi. Yeke babexoka abantu kwi-interviews bathi hayi
I'm busy with an NGO during my spare time. Uba akho NGO abusy kuyo wenzele baqasho uzama nje ukuprova kule interview uba ungumuntu obusy. uYesu xa ebiza abafundi bakhe ubabiza bebhizi ezinye izinto. Kuba uyazi ba xa sebebhizi ezinye izinto bazi correct candidates uba babe busy ngumsebenzi kaThixo. That is why xa ubizelwe emsebenzini kaThixo xa kuthiwa yenza umsebenzi kaThixo wena ukhala ngoba ubusy unguwena uright wena sikufunayo. Umuntu esingamfuni gqitha ngulwa ahlele engene exesha wena unexesha nguwena urongo. Yabona wena ubusy kakhulu emsebenzini wena ubusy kakhulu ekhaya wena ubusy kakhulu ziprojects zakho unguwena uright kuba wena uyayiunderstanda iagents uyayiunderstanda iprice yexesha uyayiunderstanda iwork ethic. Sizithe ngokuthatha lamandla bukasebenze bubhizini bakho uwafake kwi-agents kaThixo. So uba ulapho ngumuntu obusy zazi ba ukusukela namhlanje you are the correct candidate to be committed to God. Uba ubusy izifundo mhlambe uyasebenza uyafunda ndifuna uzazi namhlanje nguwena uright nguwena sikufunayo. Uzuqona abantu ababhizi kakhulu babona bangadinwa kakhulu kunaba bangekho busy. Umuntu ongobusy uhleli nje edini ungamazi butheni ba uthi ifama utheni kanti lo abusy andiyazi ba kukhona i-energy eza nokusebenza bazana bami. Kukhona i-energy activator kukusebenza. So ngokuya usebenza kungokuya ugain i-energy. Ufika kuPetros ufike lobo uthi mamela Petros wena ndokufunayo yiza kum ndizokwenza ngokumlobi hayi umlobi wenhlanzi kodwa umlobi wabantu. Kuthi uPetros uyayazi patience edingeke kulobeni kuba lo ngenye imini udathi sihlale apha ubusuku bonke sizama ukuloba safumana nto kodwa zange bahambe ekuseni. So uPetros ipatience yokuloba abantu unayo mandimthathe. Okwesibini ukunyamezela ingqele zaselwandle. uPetros uyazazi uzozinyamezela ingqele zasententeni. Ngoba intente zinengxaki intente abantu abawethu. Intente ungathi ukabona ivusela ngangena eziholweni. I think umtyholi into ayifune yisayile. Yabona umuntu wabeka isayile iqalile ingxaki. Ungathi ivusela ngangena eholweni ungena. Yabona umuntu ngangena ententeni. The greatest problem has begun. Kodwa uPetros uthi ngokuYesu Petros ukuze wena ube effective. That is why kwayona uPeter is known okanye labeled as the leader of the 12. Into edala kube njalo uPetros he was fully engaged ezintweni zakhe nguyena way right. Abantu abaninzi nasezicaweni abafuna ufaka kwi-positions abafuna usebenza ngoba bathi babhizi. Kanti zothi namhlanje mna xa ndikhetha umuntu i-first priority yami ndifuna umuntu obhizi. Xa ngakhe umuntu ozokwenza into yabona lo athi akanaxesha nguyena good gqitha. Koba uzorealize ba uyakwazi ukwenza extra time. Uzofika bulala ngo2 ekseni. Njembe phangela nje ulala ngo2 ekseni senze assignment. Kuthi lo muntu uyakwazi ukustretcha lo. Ngulo simfuna apha ecaweni ngawo. Lo uyakwazi nasemsebenzini nge-lunch time kunokuba atye athi qaphu i-side hustle yakhe. Kuthi lo muntu unayo i-ethic yokusebenza nzima kuloo ndimfuna apha ecaweni ke lowo. Engamfuna ngilova la usebenza into eyi-1 and license mna I only can focus on one thing. I can't do many things. Just I mean I can focus on one thing and ngimfuna ukumbona umuntu onjalo uzosimosha. Apha funeka umuntu okwaziyo ukusebenza into ezininzi. So up I'm trying to prove into it bazana bam ukuba engaged ezintweni zethu into ethi sinayo ability yoba engaged ezintweni zikaThixo ngamandla la is engaged ngawo kwezethu. Yes. Utsho yes Petros is good. It Bible it makes it clear ukuba bashiya iboat bashiya inet bade bashiya notata wabo uZebhedi bamshiya apha balandela indoda ethi uyekile ukuloba ifish yoloba abantu ifama bezibuza ifama ke unjani lo mnatha ukuloba abantu. But this man babeqonda no matter how complex the assignment is bayiqhelile into yokusebenza bayiqhelile into yokusebenza nzima bayiqhelile into yokuzinikela bayiqhelile into yokuba babulaleke. So xa
kukhutshwa invitation kuthiwa izani nonke enisindwayo kukhona indawo. uYesu uthi ndicela sehlulelane, mna nizonithathela imithwalo yenu yezono zenu ndiyithwale, kodwa nathathana wami umthwalo womsebenzi wami. Yile nto athathe ku eyami idyoko ithi esinye isikhozo esingasifuni ayityabuli. Yes, eyami idyoko ayityabuli. So now you realize ukuba they left their nets, the tools of their trade, they left their sheep, their livelihood, and they left their relatives because they left their father. Kutsho ukuthi zonke ezinto ezintathu they left them in exchange to work for God and to be engaged in the activities of working for God. Amen. Now, ndifuna sinote into yamba influence yam this morning ithi ndicela kule new value singagqibeli ngokuyazi ngokwentshumayelo, kodwa si-implye kwi-everyday life yethu ngokuba sizinikele ngokupheleleyo kuyo. And ukuzinikela entweni kukuba wenza imigudu. Yabona for example, omnye uvela athi ndicela ukujoyina i-worship team, then ayijoyine ke kuthiwe makaqala iculo, avela athi yaqala iculo ivela inote ingaphumi, avela nikezela athi ngendiphinde ndizame kwamna. Kaloku bazama uyakwazi ukuba ube sure uba iculo lipracticile xa sowufika apha lingaphumi ngale ndlela ubulipractice ngayo. Ndiyazela kume yonto mna. Mna babe kuthiwa kuyarekhodwa xa ndiseshaweni ngene-CD ezininzi. Mna babe kuthiwa nje nyhani abantu abanamona ngendikhupha isingle ezininzi, kodwa uyuqonda uba le single buthi uyayibetha xa uwedwa, xa soyibetha phambi kwabantu ayala mani. Kwala ngenye igame ulibala i-lyrics sidibane, uthatha i-lyric enye leyo istanza sokuqala usifake ugqibele, sokugqibela usifake ekuqaleni. Ngoku usosifunda phofu ungasiboni ngosibhalwe phaa ubomba awasazi nesingesi esi sibhaliweyo usasazi. But umuntu wemigudu uthi ngosenze into enjalo aphinde abuye ngomso azozama kwala ngombe beyibhudile izolo. Uyangizwa into lo ngumuntu we-constant efforts. Yakwazi ukuthi uyasharisha apha uvela ugile igesi because uyabona igesi mina angiyowa igilwe nguwe ngoku ukuthi uyoyilanda. Uyabona into enjalo i-guest speaker uyigangu ncame iyowa, uyigangu ncame nansi iyowa i-guest speaker uyigilile uyaqala uasharisha. Uyabona embarrassment enjalo sonke sijoke kuwe nguyo lithi avela xa ingena ngeke kase naku vele umgile wena nanko yoshayiseka pha. Hey omnye uzothi ke hayi tshutha ndilungile into ka-asharing, hayi ndiyincamile, hayi sozondibona ndiphinde. Omnye angacisha hambe kwalapha ecaweni aqonda uba I cannot stand even kwayihlazo eli. But umuntu o-diligent o-committed uthi ithi kalo i-diligence ndizama okokoko ngomso uzondibona ndimepha ndiyolanda enye i-guest speaker futhi. Though abanye bezondijonga amanye amehlo uba eish ngazi uba kazuyigila nankosi yam le. Yeyabo leyo uba ndijonga amanye amehlo uba ndigile i-guest speakers mna into ndiyizama uba yi-asha. Bendingasukanga ekhaya uzogila i-guest speaker, bendisuka ekhaya ndizama uba yi-asha. Yeyabo uba mababeke i-asha mabathi mandingasondeli kakhulu i-guest speaker andinangxaki, kodwa into endizoyenza ndizoasharisha kona kuba ndenza imigudu emininzi kuba ndi-committed entweni ethi ndifuna uba iphathe abantu abasebenzayo. Yakwazi ujoyina i-catering ngale mini ijoyine nguye uvele uyiphokoze ityiwa le. Ubona uba ngokona kona kulo okudla kuselwandle straight. Kukudla ifama kuphekelwe phaa elwandle, ifama amanzi besityeza ngamandla aselwandle. Kodwa sizodla sinyamezele. Ngomso phinde uzame unciphise nje etyiweni. Nciphise etyiweni. Because amaxesha amaninzi abazalwane bayazi-attempt ukuqonde xa seme apha tata ethi masijoyine i-ministry teams. Hey ngokuba ungavula incwadi ze-ministry teams baninzi abantu abajoyina kwa-ministry teams apha ngokwencwadi. I-asha zingafika ziyi-30 kodwa ezisebenzayo ziyi-5. Ungafika u-transport ministry bayi-7 kodwa uyi-1 osebenzayo. Kwa-catering njalo njalo abantu xa kuthiwa kuyajoyinwa bayaphakamisa bajoyine. Ndiyazi ukuba ndike ndiyibone idatha ye-ministry team xa ujonga uba lo mntu ndagqibela ngala mini wayiphakamisa isandla manethi uyangena kule department bandizange nambona. Uzokubalisela ibali loba wayizama yamehlula. Kanti abantu be-diligence bayinyike nya into ide
Because abayenza abayenzeli kuyenza bayenzela ukuyigqiba bayenzela to achieve. So bazalwane bam ndicela sibe nalo attitude ke. Now I want us to go through 4 types of commitment. 4 types of commitment. The first type of commitment ndibiza ngoba it's fair weather commitment. Fair weather commitment. I think I should have sent these types per we take team, but nonetheless. Ufeng loga FAIR, fair weather commitment. Weather nglo esimo sezulu. Fair weather commitment. This is the lowest type of commitment. It's the lowest. Kutwa, this consists of those who are committed when things are going well. By weather aba awubazi noma bazonetha noma bazoqhutha noma bazobalilanga. They are just weather. You can't iweather bazalama kuyenzeka isay predictiwe so ijongile uphume endlini unxibe ijacket ithi izonetha imini yonke xa ufika emsebenzini kuyachisa ujongiwe uba utheni nango wasewafumbela kangakalo because weather noba ingapredictwa kanjani awukwazi kuba 100% sure. That's why bethi kwana zi predictions bethi ngesixhosa luqikelelo. Na kukhona ulayer number 1 we commitment ngabantu abafana neweather kwi commitment yabo. Ungadibana naye namhlanje e-committed engu 300% ngomso ngu0. Xa seyiphuma ku-commitment uphuma ungathi khanga be-committed. Ngabantu futhi aba-committed kuba kumnandi okanye kuba zimvumela izinto. That's the lowest level of commitment ekufuneka xa ngumzalwane ungabalwa kuyo. Ngabantu abanjani aba? Ngabantu abafuelwa indlela abafila ngayo ukuze babe committed. Okay aqomba okay namhlanje ndifila kamnandi. Uzobona ngami namhlanje bazova ngami pha ecaweni. Ndizoba committed ngendlela esisimangala conference. Why? Because ndiva kamandi. Mhlambe ndiva ngathi ndinemali kwezintsuku so I can be committed. Mhlambe my emotions are stable. Kodwa ndizothi namhlanje if you want to be engaged kwi new value system ungabalwa kwi commitment layer yokuqala yokuba ube committed njeng ongathi uyiweather. Uzuqonde abanye abantu ukaphuma enxibe iskipa xa sekunethe bathi abantu uthena wanethwa uzibanibani wanxiba iskipa kanti awazi ba iweather ibithetha uphuma lizotshisa alizonetha na kancinci. So it means leyo yokuqala it's people that we cannot rely on. Ngabantu ngeke soyame kuba abangathi noba bavumile babazoyenza into but ungabona bengayenzanga and bengachongo xa selijika izulu liyakwazi bale lingajiki noba libemnyama livele inethe in the sprinkle of a second uthi yabona lijikile futhi seliyeke lunet seliyachisa. So abantu abanjani ngabantu ongeke siqiniseke ngaba bazoyenza into abathe bazoyenza. Imagine ushiya umuntu onjalo uthi nguye ozovula ecaweni. Uthi nguye umnika ukhiya uba nguye namhlanje ekseni ozovula iholo. Ngoba lokho izolo be committed umthembile. Kanti apha ebusuku ujikile ubuyele esimeni sakhe. Ekseni uyabetha 9 uyabetha 10. Mhlambi icayizwe ngo-10:30. Xa beqala ufika baza ngo-10 kuvaliwe bacimba abanye hayi ifama kukhonto yenziwa phakathi mhlambi kuyafumigate akufumigate uzilalele uzibanibani endlini. Hey yasanele uphi hayi befama ndiphi kanti ndilapha endlini. Hayibo ukhiya njengoba ku hayi vela nizowuthatha. Phofu kwakuba simnika ukhiya kaloku namhlanje simnika ukhiya because phezolo bechisana. Kwayena phezolo nguye ohambe emgqibelo nguye betshayela nguye kwayena bethi hayi khululekani zoyenza yonke into ningayolala nisinalo ixesha ebe committed izolo but namhlanje this person is nowhere to be found. Why? Because the commitment yakhe ifana neweather. Ifama unganjani xa ungathatha nomuntu onjalo? Ndevile vlo kusasithi hayi ke uvuka phofu ibhegi seziphanga semnyango. Ucimba wena ifama wenza content mhlamba ifama uzozifota ezibheka kanti hayi uyahamba.
okanye ubuya emsebenzini ubuya indlu empty ucinga bayi ihambe cleanwa apha ifamba mhlawumbe kwenza spring cleaning mhlawumbe impahla zingapha ngasemva xa ujikela semva hayi akho impahla apha zimkile. Why? Because this person just changed. Kuyabonakala uba akekho umuntu ofuna ukuyama ngomuntu otshintsha mpela. Kutheni pho ecaweni funeke sikunyamezele wena xa unale behavior? Yabo akekho umuntu oyafuna unyamezela leyo nto. Akekho umuntu ongafuna unyamezela udriver ekuthiwa umane tshintsha mpela ongavela uthi ngwaqhubaya uthi uyambona usiyekile steering. Umuntu omane senzo zinto ungathanda ukuqhutyelwa nguye. Ungancamela uba kuthiwa hamba ngenyawo uyebhizana noba uqhutyelwa umuntu onjalo because kaloku uyamazi uba apha ekuhambeni angatshintsha. Yabazana bam kukangaphi sithembisa sibonakala si-committed but we change. Kukangaphi sine appearance of being committed, sinentetho that shows commitment, kodwa ngokwe results sitshintsha mpela. We must not be found there. Number 2, the second layer, situational commitment. Situational commitment. Ngabantu abazinikela aba ngokweziganeko okanye ngokwe-situations. For example, kukhona abantu babiza ngoba si-situational friends. For example, uthola okay, unomuntu ohlala naye eklasini. Kahle kahle ngomngane wakho, it's just that umuntu othetha naye impela. Ubona ngosanehlukene ba kahle kahle kaseyiphelile into edibene geography akho nto singasayithela lo muntu. Kahle kahle bengomngane wami qha besihlala kwiclass yantoni ye-geography. Now kukhona abantu aba committed ecaweni because it's convenient for them at that time. Omnye convenient because what like Google what church is near me kwavela uCFA. Uqonda ke manje ingene mosapha. So bangaphinda Google ngokube khona omnye church is near me on 5 meters, CFA in 15 meters. Angathi kangene ku 5 meters because yena into emzise apha I-commitment yakhe is-situational. That is why kude utho xa nechata kwenza uyivazi kuthiwa ekuphileni nasekufeni ekuguleni uma ukufa kanti uthwani xa kundawo yokufa bazala uthe ekufeni nasekutheni tata also ekuguleni nasentoni ekuphileni nasemikhuhlaneni. Then ukufa kukho kufa ukufa uba uthi sahlulwe. Okay. Now phaya kwi-vows zibekwa zonke situations because kuyaziwa ubomi bude funeke ufunge ukuba ndizozinikela kulo tata okanye kulo mama noba sigula noba siphila noba singamahlwempu noba sityebile because kubalekelwa abantu abane situational commitment. Komnye umtshato I think ukuthatha yinto nomfundisi lo esikisiki xa ifika kule ndawo ebuhlwentshini lo mfana ngayitsho ka yena ucaba uzama ukuthi uba yena akayiconfess into negative. No utata wayezoshumayela ekhona kwakuthatha omnye utata because wayehlele sithi etiyo ngaze benzoyithini inkosi yami bengindimi yasasonke kulo mtshato. La mfo uzangatsho xa kuthiwa kuhluphekeni uthi ebutyebini. Xa kuthiwa everything that is opposite akayitsho uthi yena akayiconfess ndaqonda uba ngazi bankosi xa sekufika ubuhlwempu uzothini nalo. Because the fact that akayiconfess ubuhlwempu ayithi akazibali ihlwempu uzobala ihlwempu ngoba angayiconfessanga uba angalilo. Angalilo xa iphuma pha kulo mnyanga abelihlwempu ngoku ubucinga utyebile. So because apha kutsho ukuthi lo mfo engqondweni yakhe wayine situational commitment. Xa ungumzalwane yeka lento yokuba committed ecaweni xa i-situation ivuma kuphela. That is why most yecawe ezininzi xa kukwanethwa funeka uvele uyikhansile i-conference ngoba wena i-host uzokhonza wedwa nale guest uyimemileyo.
hayi ngomgqibelo emini hayi ncama ke ngomgqibelo emini funeka ungabi nakwanto because kuzongena izixoliso ezi100. Why? Those are situational commitments. Situational commitments. So abazalwane masiphumeni kwi-level yokuba sibe ngabantu aba-committed ngenxa yokuba i-situation ivuma, ngenxa yokuba hayi into endiyithanda phaa icacayo ine-transport siyalanda, ine-transport phaa siyalanda, ine-transport kutsho uba ingaphela i-transport ngesiphinde sikubona uba ngekuphela i-transport uba into endiyithanda kulaa cawa ine-transport apha kutsho ukuthi i-commit bazana bam andithi masinge-enjoy ii-benefits zoba ikhona i-transport kodwa ndithi i-commitment yethu must not rely on things that can change. Akwazi ngokuvela utshata umtshate kuba indlela ane-hips ezirayithi ngayo qonda ii-hips zakhe ziyandichaza ndiyamthatha. Ezi hips xa kuthiwa maka-operate ezisikwe kutsho ukuthi ungamyeka because umthanda entweni e-situational angena control yayo. We must reach a level even in our departments, even in the ministries that we are serving in. I-commitment yethu bazalwane, it must rise above situations. Ezinye situations uqonda uba azinanto nakwenza necawa zii-personal situations. Omnye umzalwane kube nengxaki emsebenzini avela rhoxe kwizinto zonke, kube nengxaki emtshatweni wakhe avela rhoxe, kube nengxaki esikolweni avela rhoxe, yonke into abayenza avela abuye umva. Why? Because une-situations adlula kuzo ezi-personal ezingenanto nokwenza necawa. Kodwa ndizothi namhlanje if we are committed and diligent in the new value system, masenzeni le nto, masiqiniseke uba siyaphuma kwi-situational commitment. Mayingabikho i-season of our lives ekuthiwa i-commitment ayibalwa kuthi. Funeka abantu xa bekukhumbuza nge-commitment yakho okanye xa ukhumbula i-commitment yakho ubungababalisela into owudlula kuzo, bangazifanisi ne-commitment yakho. Why? Because uyekile ukuba committed during good okanye during lovely seasons, but you are committed even through rainy seasons of your life. Yes. Ukhona isitsho sithi, thank God we do not look like our problems. Yes. Abanye bethu bengxaki zethu bezibhalwe apha eziphongweni zethu elisi benizobona ukuba lento ye-commitment injalo. It's just that ke azibhalwe ebusweni ingxaki zomuntu. But you will realize ba akekho umuntu enganazo ingxaki, but you decide to level up usuka kwi-level yokuba ube committed because of situations. Number 3, and I think it's the last one. Maritally commitment. This is the highest level. Le yoba committed entweni ongathi utshate nayo. Xa uzinikele emtshatweni awunanto ethi ndiyaphuma kula mtshato. Awunanto ethi ndiyawushiya lo mtshato. Awunanto ethi ndiyawulahla phansi lo mtshato. Why? Because lento uzinikele kwi-state of permanence. Bazana bam zifundise to be attached to the church with a mindset and the attitude of permanence. Yes. Zifundise to be faithful to the call, to be faithful to the department, to be faithful to that ministry, to be faithful to be faithful to the project. Ukuba dizothi nca kuyo lento, dizothi nca kuyo lento. Ithe kuthiwa xa sishata so kwahlulwa kukufa. Kubani okwaziyo bazana bam ukufa kwakhe kofika nini apha? Ukhona umuntu okwaziyo ukufa kwakhe, one-date yokufa kwakhe? Ngandibonisa isandla. Ngeke izinto zakhe ngeke uzazi. Mhlawumbe KZN ine-app e-advanced eveza usuku lakho lokufa. But uyakwazi ukutshata. Iwazi xa utshate umncane mhlawumbe utshata una-25 okanye u-23 okanye 20. Utsho ungayiphila into epha ko-40 or 50 years uhlala nomuntu oyi-1. That 40 years uhlala naye. 40 years uhlala naye. But ungena kuloo nto nge-attitude yokuhlala, not nge-attitude yokuphuma. So, in most yethu, asinayo le maritally type of commitment. Le ethi, I'm here to stay. And nayo into engqondweni yami ethi I'm going to leave. Uyabona enye into eyigcina eyenza kube lula ukuba uhlale, ile nto yokwazi ba wena awungconwanga kunalo muntu ukukhubileyo.
Maniphinde bazalwane bami. Kukwazi ba wena uthenenga kunabani. Yes, ngoba enye into ehambisana mosicanzi inkubeko. Funeka uzazi ba njengoba ukhubekile nje, nathi beke sikhubeke kanje kuwe, ngalendlela ukhubeke ngapha kuthi. Uba sikudikile yazi ba wena udika times 10 wena. Lo attitude yenza udile ngcono ne offenses ne possible offenses, and that will lead to permanence. So uzithatha njengomuntu ba yo hayi mina kaloku ndingumuntu ongahluphi umuntu mina. Uyaxoka uyahlupha. You are deceiving yourself. Qha ingxaki into edala bathina sibe asukubonisa. It is because thina siyalasena ba nathi sifana nawe. So njengoba uthi yo mina andihluphi mina ndiqonda ba awuzazi budika kanjani. Awuzazi ba usixakile njengoba uthi uthule sidikwe ukuthula okwakho. Njengoba uthi hayi mina ndiyancokola nje ngumuntu olincoko sidikwe yile ncoko yakho, incoko yakho yona le iyadika incoko yakho. It's just that when you show ubu right. Yes, because kona abantu abashoba hayo ndilincoko ndinje mina ngibana wakhubeka kum. Hey, sidikwa sezi incoko zakho ziyadika zonke incoko zakho. Once ube ne attitude enjalo uyakwazi ukuhlala ixesha elithi because awuzibona ungathi ungcono kunabanye abantu. Awuzibona ungathi ungcono kunalomuntu who might have offended you okanye has a potential to offend you. Because mostly inkokheli yakho ikukhubile, you always think when you would have handled the situation better than your leader. But abazana bami yabona xa sowukhokhela nyani uya realize ba hey inkokheli yami lebe ndiyibukele ingcono mina ngende act much more worse. Yabona ngoku mina kuvele yonke into ephambi kweni, ndimani phambi kweni. Ungashongo wena ba ulinono ngaphezulu kwami kuba ungamanga pha phambili. But ubungezi mapha we realize ba you are not a gentleman as you think you are. Kuba umuntu xa iphambi kwakho yena yonke into exposed, but wena uhleli phansi asikubona apha ngasemva koqala. So you can be sure that you are perfect, and it's because you are just not on the spotlight. What am I trying to emphasize? Bazanba must be an attitude 80. I am not living anytime soon, and I'm here forever. Whether I'm in pain, whether I'm enjoying, whether I have money, whether I don't have money, God, I am committed. Amen. Now, I want us to take biblical examples of commitment. Commitment. Acts chapter 2 verse 42. Sithatha umzekelo where the early church ibandla lokuqala. Acts chapter 2 verses 42. Dizimisele kumnyamezela umuntu owozelayo. Dizimisele kumnyamezela umuntu otheni? Owozelayo. Endingazumnyamezela ngolalayo. Yabona ukwalala. Hey, imbi into ezokwehlela. Because ngizocela bavele bakuveze pha screening. So, nditheke ngizomnyamezela umuntu othini bazana bami? Yes, oma nesithi ndimbona uyazama, ngizomnyamezela yena. But ukwanikezela awuphelile. All the believers devoted themselves to the apostles' teaching. Now, all the believers devoted themselves to the apostles' teaching, yes. And to fellowship. Number 2, to fellowship. And to sharing in meals. Yes. Including the Lord's Supper. And to prayer. And to prayer. Now, these 3 components esizifumana up as a commitment. They were committed to the teaching. Bazinikela abantu belibandla kwimfundiso zabapostoli. Be committed to the teaching by applying it practically in your life. Imfundiso uzinikela kuyo ngoba uyithathe uyifake ebomini bakho ibe yipart yempilo yakho. Bazinikela kwimfundiso yabapostoli. Be committed to the teaching by intentionally attempting to live by it, having no other options. Uzinikela kwimfundiso ngoba uyenze lento intentionally bandizophila ngale mfundiso ndingenayo enye option bandinayo enye option enayo endizophila ngayo ngaphandle kwale.
bazinikela kwimfundiso zabapostile. Imfundiso zabapostile zabenza baxabana nabantu, zabenza bachuchiswa. Take for instance uStefano. uStefano, it was the teaching eyamenza ba kwafuneka bethwe ngamatye. It was the teaching eyamenza ba aye kwinkundla kuyothethwa amatyala. That was the teaching. So teaching will xa seyipractical ebomini bakho izokwenza kube khona abantu oxabana nabo. Izokufakwa i-awkward position, but umuntu ocommitted kuyo imfundiso uqhubeka nayo imfundiso noba imsabi because uzinikele emfundisweni. Amen. Ngwabona amakhehlekazi xa senxibisa umakoti noba litshisa kanjani la ngambopha ambophe ngezampahla zininzi bambopha umuntu athi angabonakala ithi qhiza emahlweni umbona ba into uzoqhubeka yowa lo sisi. Because aba makhulu bane attitude ethi imfundiso yokuba umakoti ufuneka anxibe ngalendlela noba kuhamba iminyaka basamile because he teaching abazinikela kuyo. Bazama kukhona imfundiso yabapostoli, khona imfundiso of this church ekufuneka sibe committed kuyo, sizinikele. Imfundiso ethi khona imicimbi esingayihambiyo. Yes. Khona imicimbi ekufuneka nasemakhaya sincanywe uba sihambe. Khona imfundiso ekufuneka kuncanywe uba emakhayeni ethu kwi-friends zethu kwi-communities zethu kwaziyo uba siyisupport. Asiyeki lento asiziyeki le micimbi because it's something convenient. Siyalelwa imfundiso. Eminye imicimbi ekade siyihamba abanye beyithanda but imfundiso ithi we drop down. So be committed until you become an example of that teaching. You become a walking epistle of that teaching. Ube ngumzekelo ophilayo wemfundiso. Xa sifundisa abantu singakwazi ukuzekelisa ngawe njengaba abazali xa befundisa umntwana besithi ngabili phara bambonisa umuntu bathi ungafani nozibani bani mhlawumbe onxilayo mhlawumbe ohlala ezithatweni bathi mambalisi hayi waqala njengawe wamane phendula abazali bakhe wamane senza le kutsho uthi lamfo okufundiswa ngaye he's a walking epistle of the parasm teaching if ukhona into enjalo parasm teaching okanye parasm doctrine or whatever the case is. Kuthi lo muntu ngumzekelo kuyakwazi uzekeliswe mhlambe ngomfana okugangsterism in the area. Kuthi siyacela ningafani nomuntu akazibanibani owebu imoto zabantu. Kuthi waqala kanje waqala ngoba eshop wayimane etsotsi change waqala esenza intontoni kuye waba ilento ayiyo. Then kuthi uthi la muntu ungumzekelo wemfundiso yokweba. If kukhona abantu abangimizekelo yezemfundiso bekumele banathi singumzekelo wemfundiso zabapostile. Kuthi xa ufuna ukubona imfundiso zabapostile noba wakwazi ukufunda iBhayibhile kodwa bheka ubomi bakazibanibani. Ubomi bakhe in its totality is the true example of the teachings of the apostle. If we are saying we are committed to the new values, we must be committed to the teaching. Number 2, we must be committed to the fellowship. Masisinikele ekuhlanganyeleni. Be ready to enter into the cost of fellowship. Ukuhlanganyela abazali bami kune expense. Imagine ngokuthiwa masuka apha in March siye eMthatha. Ithiwa imali 300. Cost a fellowship. Uba singena kwindleko kuba siyohlanganyelana nabanye abangcwele. Yes. Kuthi ngoku aba basemagate aba enjoya xa iconference lapha ifellowship yabathatha ngoyi basemagate ithi niqhela ukuza nge10 niqhela ukuza ngefuel ze50 fana full tank kuye eMthatha futhi wakhona cost a fellowship. Now xa ucommitted ekuhlanganyeleni uyayi-understand uba uzongena kulo cost without any problem. Ngene nabazali bami kukhona ii-events zasemakhayeni ethu nasezifemelini nakwi-friends ezingenisa kwi-cost. Thoba kuchata umuntu akamzala ngapha edutywa ningene eTexini imali leyo. Kuthiwa kuyiwa graduation, kuthiwa kuyiwa ku21st birthday, kuthiwa kuyiwa kwi-outing mhlawumbe okanye as a family niyazikhupha. Yes, ifamily kana zizikhupha zinqabile baveze zikhuphele kule dolophu ehlala kuyo. Hayi very rare uba umuntu ahlala emakherevel aphuma ayapha nje ebeach hotel athi hayi
siyifamily sizikhuphile abantwana ukuthi abayakhalaza bayikho la ukuzikhupha mosoko ngoba siyiqhelile lento yelapha. They travel distances. Bazama xa uzikhupha ifamily niyothini? You are going there for fellowship. To fellowship with each other as the family. Kukangakanani that the spiritual fellowship we should engage ourselves kwinhlangano yabangcwele. Ekuhlanganyeleni nabangcwele. Enye into ukumisa fellowship. You might miss a teaching that was going to change your spiritual life. Ungavela ungayi kule nhlangano uxolise mhlambe nyani ukuthi hayi isixolisi sakho sivalid. But you do not know ukuba ngenzeka ba la fellowship iyona point of 10 yakho of your spiritual life. Uthola babe kuzothiwa uzibanibani watshintsha ngalamini qha ngalemini yokutshintsha kwakho wayengekho. Because if fellowship does not only entail ukuba sithethe sincokole sidlelane, but it also entails the teaching. So njengoba ufundisa uyachintsha yazi bazalwane bami ungabocinga ba uchintshe the more uyohlala emfundisweni uyachintsha even though you don't feel like you are changing. There's a change that is gradually happening kwindlela obona ngayo kwindlela ocinga ngayo kwindlela ova ngayo izinto. That is why it is important that we must be committed to fellowship. When we are committed to be fellowship, we will learn to be patient with each other to maintain fellowship. Attempt to fellowship with others outside the walls of the church. Maka sizame lento yokwakha i-relationships as beyond indonga. Sikwazi ukuvana sodwa noba asikho within le yard. Ukona ababandla oyixofika kubomba abazana bazana xa belapha eyadini kuphela but xa sephumile abana relationships. Ngaphandle they have nothing to talk about. Ngaphandle abana into badibanisayo abana ncoka abana ntoni they no communication nothing because abantu abayi-embraceanga i-fellowship. Utholba xa ilapha uqala ukukhaleza kuphuma because i-friends zakhe ayikho neyi-one friend yakhe e-within up. So into zokwenza qho xa uyi-conference wena i-conference iyakusinda because e-conferencini wena bonke abantu oqhelene nabo nongcolawo mpela abekho. So izokwenza lento yokuba i-conference izokusinda isindiswa intoni awunabantu. Zifundisa ukufumana izihlobo. Zifundisa. Kawuyeke sasihlobo ufunda naso sirongo. Zama isihlobo apha. Yes, zama isihlobo apha. Zama abantu ongakufutshane nabo abazaba kwi-circle yakho and bamnandi aba kuba vele niyavana nange-teaching. Hey ukubona umuntu uma niyavana qha nixaxa i-teaching inkoba nizoncamana ngo because ingxaki i-teaching le ayifani. Hence ndithi ke mna ke ndiyacela abazami ukuze bami bakho belula khawuzama ii-friends zakho ezikhonza kwi-Lily of the Valleys International in South Africa zincame. Must be second grade we're friends, but as on our friends must be kufutshane zezilapha because these will enhance the issues of fellowship. Yes. That is why mostly uyofika mhlambe xa utshata umzalwane okanye engcwaba unga lonke ibandla lingakhona which is nice. Kodwa lapho kenza masithethe inyani bakhona abantu ababaleke kunabanye xa unento. Kukhona abantu uqonda ba xa ungcwaye hayi no abafikanga ba right. Qha ke nizozenza ngathi aninayo lonto kuba kundima othethe phambili. Ninayo. Kukhona uqonda ba hayi no bezange uzibambana right andihlupheki. But ukhona ba athi baqhamuke ngena pha ismile sizivelele why because you are close to this person. Bendihalela mina ke abantu abanjalo kube ngabantu aba within the walls. Abazokwenza kube lula ba even outside the walls benze the same thing because ngoku uyoqonda bonke mhlambe umngcwabo kwenu uchayisene neconference asukwazi ba wonke umuntu avele ichithe le conference kuye emngcwabeni kanti kungakhutshwa abantu abayi2 abazoba ngathi basithi sonke because they matter to you as if sonke silapha ngokukona abazamqonda ba xa enento noma makusuwe abantu because akho umuntu asondele kuye funeka ukhutshwe funeka ucaba funeka si contemplate ukumisa i-conference kanti babe kuthiwa wena siyakwazi ba unabantu obenze kufutshane kuwe uba sikhuphe bona bayi2 kuba ngathi ziteksi ezintathu. Why? Because wenze i-fellowship ya intense apha kuwe. Yes. For example ngoku uyazi ba xa kuthiwa kuyancwatywa ngumgqibelo
kukhona abantu ongathi xa ugoduka ubehamba Monday udlule ngabo uhambe nabo from the church. Kukhona oqulu baba ngafika ngoFriday bangconywa ngomgqibelo. Kube khona abafika ngomgqibelo ekseni. Kube khona abangafiki futhi ungenangxana abafikanga. That's how life is. Nasemtshatweni wakho xa uzotshata. Yes, ukhona abantu obasondezayo. Nakula period ukuthiwa uxelela umuntu, ukhona oyongathi ungabaxelela. Aloza uzotshata, ukhona la period ukuthiwa awuthethi namuntu oyixelela umuntu lento. Uthiwa thetha nomfuqa ufuqa ngathi uhappy wena uyintombazana, uphokoza ihappiness abakumama. Okanye iphoza bakudala ungaxelela umuntu. Kodwa ukhona uqonda, "Eish, kufanele ndimthithuphe yena lo." Ukhona lo uthi hayi yena akazi ikhupha futhi lento kufanele ndimthithuphe. Uba unabo abantu abanjalo belapha usengxakini, aba bangaphandle bangakwenza ube kwi challenge ye teaching. Dicela inyani bazana bami. So zama abantu izihlobo apha and vele izihlobo and yamkena le uyakwazi ba umuntu wena uthi i-best friend yakho yena bengatsho kanjalo and mayingakuhluphi lonto. Uyakwazi ucela ba wena hayi uzihanda i-close friend yami abuziyanga ingeni ngapha yena. But it shouldn't matter because when at least you find the comfort oyifunayo kuye mhlambe yena uyifumana munye, but at least you do have somebody within the walls. Fellowship must be an important aspect of your life. Ukudlelana bazalwane makube yenye yezinto ezibaluleke kakhulu ezimpilweni zethu. Yeke lento ukuthi wena uthanda ukuncokola uthanda abantu abanuthanda ukuhlala wethu uyaphosisa. I love my space. I love my space. I'm introverted in my nature. I love my space. Uba ngafika abantu benyana abathandayo uyayeka ba introverted apha ukuthi sini nje aba introverted kubo wenzela nje thini short. Okwesithathu the other thing elibandla committed kuye was prayer. Kuthiwa they were committed in teaching, in fellowship and in prayer. Bazana zinikele ekuthandazeni kwi personal times zakho. Zinikele ekuthandazeni uwedwa. Most yabantu abazinikele ekuthandazeni xa bodwa xa silapha bayeke. Ufike uMC funa kade atsho ingoma akayeke uyaqhuba. Somthethelele wena odwa nkundla yaPilato because ufuna uzokwenzela thina show up because akanayo personal time. Khona uantu wami wayinjalo. Wona xa ukuthandaza. La mithandazo ebusuku xa ikhona, yo. Utsho uqomba ngathi ngakujama ulokoze ngoba akayeke uyatsho anti uyatsho akayeke. But ngosikhula xa sendirealize ngosendikumzana hayi uanti andiqombi uyathandaza xa yedwa. And uanti na wawa wasakholwa waphuma phofu wangathi ungena eziyona aphuma eziyona ngathi ungena 12 wangathi uqala yakhe icawe wangathi ngathi zizivatho wangathi zintontoni uba hey la mithandazo imidi kangaka itheni. It's finished. So be committed to personal times. Bengumuntu othandazayo xa wedwa. Be committed to corporate prayers ezenziwa libandla ifast. Yena liqhonge fasting when une story manje makufastiwe nje iletasi iyaphela yona iletasi kodwa kufastiwe iletasi iyaphela yona igaqa iletasi liyaliphela kodwa kuthi kufastiwe liyaphela iletasi iyaphela iletasi nemovite yehla ivula kule veki yehla imovite kodwa kuthiwa kufastiwe because awukho committed ekuthandazeni ekuzileni ukudla. Khona abantu abadecide ukuba abazi bayiphathi yebandla xa lizile ukudla. Yes. Masiya kwenye biblical example. Biblical example yesibini yam is Mary Magdalene. Ku Matthew chapter 28 verse 1. Siqale pha ku verse 1. Sithe i-example yethu yokuqala libandla lokuqala. Biblical example of commitment. Esibini Mary Magdalene. Then the angel spoke to the woman. Don't be afraid, he said. I know you are looking for Jesus,
who was crucified. Siqala ku verse 1. Qakithi neve yaqala kanje ngoshe. Yes, thank you, Tech. Yes. Thank you, ma. Early on Sunday morning, as the new day was dawning, Yes. Mary Magdalene and the other Mary went out to visit the tomb. Suddenly there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone, and sat on it. Cela ke siphinde sifunde uLuka 24 verse 1. Ngamabala afanayo but ababhali bawabhala ngendlela ehlukeneyo so that I can try to explain what I'm trying to explain. Luke 24 verse 1. Yes, it's the same story. But very early on Sunday morning, But very early on Sunday morning, the women went to the tomb, taking the spices they had prepared. They found that the stone had been rolled away from the entrance. okay ke bazali bami. Le verse ivese edla ukufunda ngePasika ngecawe le. Xa kuvalwa iPasika uthiwa uvukile. Kodwa apha ndimangaliswa i-commitment kaMary because apha lo uLuka uthi it's women but uMatthew makes it clear that it's Mary Magdalene and the other Mary. Now, into enditsalayo tata ugenza apha is this. OMary ngokuba yengcwabeni babengayanga ne-intention yokuba uvukile nyani. Babengamqondi ubuvukile nyani. Because baphethe izispices zokuthambisa umzimba wakhe. So babeyamkela uba hayi ifenyana lanto bethela fama uzovuka ngosuku lwethu ayenzekanga. Babengayalanga yona because uba babeyela uba uvukile they would not have carried the spices but mazi buvukile. Kusho ukuthi mazi bakavukanga. But it means they were committed to Jesus when it was unfavorable. Because this was a season apho nabafundi babenyamela sibazi mama babeyipha abafundi babenyamalela. They were all in hiding places. Nabantu babemthanda uYesu babezimele because lo Yesu wabo bekade enamandla kulo abethiweyo waxhonya emnqamlezweni. So what there was fear and terror that was surrounding Jesus. Kwakukhona ukoyika, kwakukhona ihlazo, kwakukhona i-rejection, kwakukhona i-pain, kwakukhona i-disappointment eyayisurround uYesu. But aba mama bona bazinikela kuYesu baya ngokuYesu kungabonakala ubungathi lento athe uzoyenza. So it means these women were committed to Jesus when there was nothing promising. They were committed to Jesus when there was no sign of gain. Bayengcwabeni hayi ba iBhayibhile ithi kwathi ingelosi yathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Kodwa they were shocked. Kuyabonakala ba le ngelosi ibaxelela indaba bebengazilindelanga kodwa nakumhlola bayile still. Bazi associate nento ebukeka iphansi. Bazi associate nento ebukeka ifailile. Bazi associate nento engathi ayenzeka bethi kodwa still bafuna ukubalwa be associated nayo. We can learn something from these women because they were committed to Jesus. They were committed to Jesus in the midst of confusion. They were kaloku khumbula uPetros babesemdinayile engekafune kufa. How much more xa seyifile? How much more xa seyihlele engcwabeni? And kungolesithathu, I mean kungo Sunday morning, udlula lwesihlanu umgqibelo wadlula, there was dead silence. Baqonda hayi masithathe izispice ngcono siyomthambisa umzimba wakhe. Kutsho ukuthi nasekufeni kwakhe uYesu babesambona njengenkosi yabo. Because those spices were prepared in honor of Jesus' burial. Kuthi nasehlazweni lakho uYesu awesembona njengenkosi yabo. Naxa ehlekwa ngabantu besenziwa bathi iphi inkosi yenu urabbi wenu. But aba mama they still wanted to be associated nalo Yesu because they were committed to Jesus. I'm asking for that type of commitment. A commitment ethi nobu surroundwe intoni but we are very much committed to Jesus. And the third example of commitment nguYesu uqobo lwakhe. Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 2 to 3.
We do this by keeping our eyes on Jesus. Ngicela uqale verse 1, please. Let's start from verse 1. Yes. Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily strips us up. Yes. And let us run with endurance the race God has set before So we us. need to run the race with endurance that God has set before us. Verse number 2. We do this by keeping our eyes on Jesus. So imani ke bazalwane bami, ithi iverse yokugqibela le before xa iphela ithi kukhona ugqatso kumele silubalekile. Silubaleke futhi with endurance. Cela ifune ngesixhosa the last part of verse 1. Ngako oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamanqina masithi nathi siubekile nxamanye masithi nathi siubekile nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisulu silubaleke ngomonde ugqatso Silubaleke ngomonde ugqatso. olubekwe phambi kwethu. Verse 2. Siqhubeke ngesixhosa. Sise amehlo kuyo imbangi Now nomgqibelelisi. umbhali uthi ukuze olugqatso kuthethwa ngalo verse 1 siluhambe masise amehlo ethu emntwini who is a perfect example. Yes. Okay. Sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe So luvuyo elalutheni bezana bam olwalubeke phambi kwakhe kuthi uthi ngaphambi kwakhe kwakukhona uvuyo. Yes. wawunyamezela umnqamlezo Okwesibini oluvuyo lubekwe phambi kwakhe lwenza wawuthini? unyamezela umnqamlezo. Uthi umnqamlezo wawunenhlungu. Umnqamlezo wawunezinto zonke ezingathandekiyo. But into yakudala uYesu abe committed koluhambo i1 kwabekwa phambi kwakhe uvuyo. Amen. Kutsho uthi ifeeling yoluvuyo yayingaphezulu kwepain yomnqamlezo. Yes. Elidelile ihlazo. So okokuqala kwabekwa uvuyo phambi kwakhe, okwesibini wawunyamezela umnqamlezo, okwesithathu walidela ihlazo. Yes. Waza wahlala phansi ngasekunene kwetrone kaThixo. Wade wayohlala phansi ekunene kwetrone yoThixo. Kutsho uthi uYesu bazalwane bam wakwazi nokulidela ihlazo. Wawunyamezela umnqamlezo kuba wabeka phambi kwakhe uvuyo. Olavuyo kuthiwa wahlala ekunene kwetrone yoThixo wakhe. Kutsho uthi sitting on the right hand side of his father in the throne of God was the greatest joy that fueled Jesus to remain committed. So kutsho uthi singafunda kuYesu ukuba ukuze ube ngumuntu ozinikeleyo ngokupheleleyo yenza lento, thatha uvuyo lokuhlala ecaleni kukaThixo ekunene kwakhe ubeke phambili, uzokwazi ukunyamezela number 1 umnqamlezo, uzokwazi ukuthini bazana bami nokudela nehlazo lawo umnqamlezo. Izothi esingezi despising its shame. Xa kuthiwa into uyayidespise kuthi uyijongela phansi, kuthi uthi undermine its value, kuthi uthi ishame eyayisiza nokuba ethwele umnqamlezo yayingaphansi kunejoy awayinayo yokuba ahlale kunene kukaThixo wakhe etronini kaBawo. Kuthi uthi xa ungumzalwane yonke ishame, yonke ipain yomnqamlezo neshame yomnqamlezo ziba ngezantsi kunovuyo lokuhlale kunene kukaBawo. Kuthi uthi apha engqondweni yakho upicturishe udrowishe the joy that you will feel when you are seated next to him. Kufana nokufunda isikolo kubantu abaninzi asilulanga isikolo. But kwisikolo uba nomfanekiso so graduate
ube nomfanekiso wakho sowugqibile isikolo, ube nomfanekiso wakho sowuphangela, ube nomfanekiso wakho sowusebenza unemali zakho. So lanto yokuba umiline ezinde uyofuna uNSFAS usquat eRes uyenziswa into eyi1 kuku-understand i-end result. I-commitment bazalwane bam incedwa kukwazi isiphelo salento ozinikele kuyo. Ukuba isiphelo salento ozinikele kuyo asicacanga, ndicela ukuxelela lamazwi, kungekudala wena uzobuyekile, kungekudala uzobubeke phansi, kungekudala uzobugive in, kungekudala uzobuyenza lento half-heartedly. Why? Because awunayo i-end result. For example, xa uyakha indlu uneplan yayo, uyibona le ndlu igqityiwe ungekayakhi. So ngexesha ubhatala imali uhlutshwa ngabakhi kudelay supplies, uqhubeka nayo because apha enhloko une-end result ofuna ukuyibona. But if it's not the end result of our commitment to God, we will never continue being committed. Because anything that has to do with God is not really visual as engqondweni zethu. Can't also show the greatest hope that we should hold on. Also sure that one day he will come back for us. Kuba lula ukuzinikezela entweni yakhe because une feeling, une attachment onayo to that goal that you are setting your eyes to. So we can learn something from Jesus. That Jesus was a committed person. Therefore we can learn from him. And I'm approaching my close now. I'm approaching my close. Let's take the last scripture and then we pray. 2 Chronicles chapter 16 verse 9. This Chronicles is esibini, chapter 16 verse 9 ifundile ku-NLT nazo. The eyes of the Lord eyes of the Lord are doing what? They are searching. Yes. The eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose hearts are fully committed to him. Thank you. Kodwa amehlo kaYehova yasingasinga, ajonge abo inhliziyo zabo ziphelele kuye. Kutsho ukuthi the Lord our God is in a search. He is looking for hearts that are fully committed to him. Uthixo apha usearch ufuna omama notata, ufuna intombi nabantwana, ufuna ukubona inhliziyo ba ngazi inhliziyo zabo ziphelele kubani, ngazi inhliziyo zabo zigcwele ukuba bafumana imali, bafuna imisebenzi, bafumana imitshato, bafumana abantwana, bafumana imoto, bafumana impahla. Kodwa uthi lo amehlo kaSomandla ayasingasinga, afuna ukuqinisa, afuna ukomeleza. Kutsho ukuthi bazalwane bami, kule journey ye-commitment ebonakala inzima, kukhona uSomandla already ukuba asomeleze ngenxa inhliziyo zethu ziphelele kuye. Kutsho ukuthi i-commitment impossible xa uvele wazinikela kuye. Impossible if you have fully committed yourself to God. You must know that uThixo uzoba ngumomelezi wakho. He will be your encourager, he will be your strengthener. Because bonke abantu abazinikele kuye uSomandla ufuna ukubomeleza. Kutsho ukuthi uThixo, ndiyazibuza umbuzo uba kule search kaThixo ingaba liyavela igama lakho as a person who has a heart that is fully committed to him. Ingaba kwilist yabantu uSomandla xa isingasinga ejonga ulifumene igama lakho uba you are one of the people whose hearts are fully committed to him, not half-heartedly committed to him, not committed in jegwe, but committed to him fully. I want to submit to you too this morning to you, Uguba. We have to be committed to the new set value system. Stay in ukuthala commitment, sithe ukwenza constant efforts. Sathi futhi singafunda kuba abafundi babizwa bebusy. Safunda futhi kuba there was an exchange of value. Kwathatha umthwalo wabasindu banikezwa omnye umthwalo. And we learned biblical examples of commitment. Safunda kwibandla lokuqala, safunda kuMary Magdalene, safunda nakuYesu. And namhlanje I want us to pray as we rise up on our feet. Asiphakama sima ngezinyawo.
committed. Lihlo kaYehova liyasingasinga. Ihlabathi lonke ukuba omeleze abanhliziyo ziphelele kuye. Funa wonke umuntu akathatha ithuba akazithandazele. Come on, open your mouth and begin to pray. Thank you, Jesus. Singafunda kuMary, who was committed when there was nothing promising, who was committed in the dark seasons, who was committed who was committed when it was dangerous, but Mary was committed. Singafunda kwibandla lokuqala that was committed in the teaching, committed in fellowship, committed in prayer. Singafunda kuYesu owakwazi ukunyamezela umnqamlezo, wadela nehlazo lawo umnqamlezo. Why? uYesu wayinovuyo lalibekwe phambi kwakhe esibone ehlele kunene kukaThixo. May you not be found with fair weather commitment. Apho kwazi commitment yakhe yatshintsha. May you not be found with situational commitment. May you be found on the third layer of commitment, marital commitment. Apho uthi ndize ndizofela kuyo lento. Lento andizuyiyeka after 2 years, after 3 years ndizophelela kuyo. Andinayo option yokuphuma because this is the highest level of commitment. Bali iBhayibhile ithi banoyola bafi befele enkosini, banoyolo xa befele enkosini, nabo befe bengenayo imali, nabo befe bengenamizi, nabo befe bengatshatanga, nabo befe bengasebenzanga, kodwa banoyolo xa befele enkosini. That is the highest level of commitment. Come on, Christian family, take a minute to pray and say, Holy Spirit, encourage me. Holy Spirit, empower me. Shanda labakata rabahanda labahajata labahai. Hilabakanda rabababababababa shata labakanda labahata. Father, Lord God Almighty, thank you for the power of your word that is able to defeat our stubborn minds. Thank you for the power of your word that is able to process repentance in our hearts. Thank you for the power of your word that is able to help us to be actively engaged in the activities of the kingdom of God. Thank you, Father, that this church, by the reason of the anointing, it shall be known of a church that is committed to you and to you alone. Help us, Lord, by your Spirit, to be like Jesus, who despised the shame of the cross because of the joy that was set before him. Help us to be like the early church that devoted itself in teaching, in prayer, and in fellowship. Help us, Lord, to be like Mary Magdalene and the other women who were able to be focused and to be faithful and committed to Jesus in the most unfavorable times. We love you, we honor you, we celebrate you. In Jesus' mighty name we pray. Can we clap hands for our Lord Jesus? Welcome Tatu Kenza to come to the fore. Come on, CFA, can you give God the praise? Come on, CFA. Thank you, Jesus.